jadi di video kali ini aku baru habis belanja dari Queen. Ini dia plastiknya. Aku cuma beli squishy saja ya guys, dan aku beli squishy-nya cuma 3 ya, 3. Yang itu yang aku wishlist aku banget ya. Yang pertama wishlist aku banget itu adalah ini tuh squishy es krim yang medium. Ini aku mau beli yang itu namanya yang besar, tapi karena yang besar stoknya habis aja aku beli yang medium. Lucu ya guys ini, dan ini harganya di sini. Maaf harganya nggak terlalu kelihatan ya. Ini belakangnya, ini dia squishy-nya. Yang kedua aku punya ini emoticon headband. Sudah banget aku mau hadiahin Gusti ya, karena dia tuh nggak boleh sama bisa, jadi aku harus hadiahin Gusti. Yang ketiga aku punya ini tuh soft and slow banget, tapi kayaknya dia udah copot di stikernya, itu udah dicopot gitu dari sananya ya guys. Sayang banget, tapi dia tetap wishlist aku banget karena adanya cuma yang ini, dan ini aku dibeliin sama mama aku. Itu tadi squishy-nya. Kalau mau beli jangan lupa pergi ke Queen ya. Itu Queen itu ada di Solo ya, Solo itu Jawa Tengah ya guys. By the way rumah aku di Solo, kalau kalian nggak percaya. Nah di Solo kan. Ini kamar aku ya, ini aku baru di kamar. Aduh jatuh, maaf ya guys jatuh. Oke, jangan lupa like and subscribe ya, dadah.